Fakira. Uangalizi wa stamilifu wahe Eshulanga TV, heri na baraka na afya duri mbushuriyaoni. Leo mfumne tarehi 31 ya mars mwaha 2026. Ngaridjihundrao harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ele daho la Inyamwamba. Ndo mwambiani ndro yaukana emakati yanu, Maulid Hamada ikao hapvuha harumwa ele daho la Inyantsibanao. Hadja yadjuwe hali holiho mdzadze mwenye humzaya, ngwendo na ukaza emikate yahe emwana mmahe, Ali Hassan yapvuha harumwa omdji wa Dembeni, harumwa ele daho la Inyamwamba holiho ngwendo na uka mndru mdzima harumwa omdji mtukufu wa Dembeni. Yapvo yo kama kawaida holiho shemedji Maulid Hamada, hende na ulola harumwa ele daho la Inyamwamba. Apvo yo hali yadjuwe hali holiho Maulida hende na ulola harumwa ele daho la Inyamwamba, oyaka mdjomba wahe, shemedji wahe, yapvuha harumwa le daho la Inyamwamba, ngwendo na uka mndru mdzima, etarehi 12 ya avril mwaha 2026. Petit Fakira. Petit Fakira. Petit Fakira. Petit Fakira. Kwezi ngamwona wakati nadja pvanu. Nende nadja pvanu, nabaliya wo mdzo kudja pvanu. Tsika ubaliya ile konti kendo, ndja nike mdzadze hangu. Maudu, adja pisho, wandru wahe, wadjoka udja pvanu, wadja wamshangiriye. Sha wo mrengo ndjo kaona wa Dembeni, wo ngodjo hudja mfomontsi. Sha wo msika ubaliya mdzadze hangu, yadje yapishe wandru wahe maudu, yawanyise, hapvo yakazo mkate wa mdjomba hatru maudu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsiwakiliya pvanu nele daho djitukufu la Inyamwamba. Baada yapvo handjibu nditsena ehamwana pvanu ime pvanu. Yeka Mngu hadjaaliya hwandza ye Mngu na mtrume. Mwaswili pvanu. Ho ilimuni baraka. Hangu hasadi kari baraka, itsada mwa ilimuni. Hanamba ukaya, eka mdja pvanu, nihime, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Apvo ngeri kana twamani zo. Hauka mana radjo ilimuni, ridjeri hundra heni risahau. Emana radjo ilimuni, ridjeri hundre, haini risahau. Apvo nge tsi miswa pvanu, ni bwana apvo, ye itswada umbani wasi wamba komanda undahoni. Komanda force les armées, le komanda wahe le jeshi kamili. Yobo Mngu yamba hamba. Tsi miswa pvanu ne mtukufu wa Msammadi. Mbaba mwenda mehoni. Msammadi mdzima dja kume. Yazala nyura ya ungwa kume. Tsi miswa pvanu ni maulida mwandze, ihoda mdjitukufu ya lola. Ula kama maulida, ula amba ukaya mbwa pvandza. Emba hukana baraka, maulida mbwa pvandza. Ha? Maulida baraka, bahi bwana maulida, bo serikali, wedja unda uni ridjiriwa. Hauka inge pvenu dja, mtrume humdembeni, idjo ka maulida. Hauka maulida, motro makinifu, maulida, motro makini, maulida, mdru mwema, maulida, kul a'udhu bi rabbil falaq. Ze sifa ndjema za maulida, izo suko zujua Allahu Akbar ya mbeha. Ngudjo djele bwana maulida. Ze ndrongo zo dauni hunu. Hauka pvanu mdru hende pvahanu, wandru wadjo hushu deheliyo. Wandru wadjo hushukuriya. Wandru wadjo hudjisa. Basi hurerea mwana wa baraka, nguho ilimuni baraka. Na we baraka ili shima undahoni. Mbwa pvandza baraka uwo. Maswilaha. Tranquille, mwana mwema, haini ya mpara, na mkwezi, na mkwezi. Basi adabu ya maulida, iyo itsoritosha hundahoni. Bwema, tswadaho, no wababa, ne mazimedji wahe wandru wana mehoni, wamshangiriya, iyo itsowatosha. Ye kwezi yahe na mbabahe na mdzadzahe, ne mazimedji wahe, ne tswadaho hao, apvo nge si karisina zo hamba, rikana twamani zo. Hauka hangu za serikali kwadja paro danani. Hangu za serikali, wo ufanya zo wandru wafanya. Hawa hadjuma zo wandru wafanya. Kapvanu ndrongo na zamba. Apvo nge ripvesha marahaba, rikana twamani zo. Bwana mbaba Madi Ali Baraka, ngudjo kana muyake pvanu, insha Allah. Yadje yalozize pvanu, yalishe pvanu. Horoha pvanu mdzima ngudjo roha. Eka tsi ndaye Nadia, ndjatsomba mbaba Madi Ali. Yadjuhumba. Pvono mtrume yaroha kadhalika sisi. Ha, apvo nge pvanu, maulida dja pvanu, ho handza Mngu na mtrume. Maswilaha, maswilaha. Tranquille. Maulida, ye maswilaha pvo tasi, ye maswilaha pvo djioni, ye maswilaha pvo masihu, harumwa ze lera 24, ye maswilaha piya. Lera 24, ye maswilaha piya bwana maulida. Yazwala muzwa maulida, ya djarizala madihali. Apvo nge, sambilwa ukaya ika mdja pvanu, nambe marahaba, marahaba. Leo tsi ndo tsuhanda nanyi. Nanyi mdjo pvanu mwaka hudja. Hauka pvanu apvaha, mdru ngoda tsahe pvanu pvema. Pvahe mdru ahundre na daho djema. Yapvo, yo hamba, esho nde shihondre wala. Apvo nge ntsina zindji zo hamba, marahaba, marahaba, mdru djaaliya maulida, neno wananya, ye mfumbili rakaza, yakaze mdjomba hekemba pvanu, yamvaze djoho, imtrendeze, yende dahoni, pvahali wasani mtukufu, yadjake mtukufu, yafanye hama djezi mkamwa pvezi. Ya Allah, ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apvo yetsi wakiliwa, ni bwana apvo no wadunga apvo, tsili kwa nkaratsi inu ya razuku na sana. Bismillah. Amina, bismillah. ربنا هب لنا من أزواجنا آمين. وذرياتنا آمين. قرة أعين آمين. واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا اغفر لنا نعم. ولإخواننا نعم. الذين سبقونا بالإيمان نعم. ولا تجعل في قلوبنا آمين. غلا لنا إنك رؤوف رحيم. آمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Eka ritsorantsi hau mwelesheani haule na uradji holiho zendjema zidjiliya ele daho la Inyamwamba, hosoni mwa bwana harusi Alu Hassan yapvuha harumwa omdji wa Dembeni. Yapvo yo furaha na raha holiho ele daho la Inyampondo wende na ufanya ndola harumwa ele daho la Inyamwamba, hudjulihaniho ye ismu ya Yusuf Sudjai yapvuha harumwa ele daho la Inyampondo. Yapvo usiku wa leo unu wadja wadjuwe hali ohanduza he mdrumshe wahe holiho mdjomba wahe mdrumshe wahe, ngwendo na uka mdru mdzima etarehi 12 ya avril mwaha 2026. Tsi nkwa urumwa wangu ho Budju. Wabaliwa ne mwanashe wangu Saidi Mmadi Larabu, shemedji wa Yusufa Sudjai, abaliya bani utsa iyo, mre utsa uwo, yadjiya weshe mdzadze hahe, yapishe mabani hahe, no wadzadze hahe, no wanashe wahe, wadjoka hudja pvanu usiku wa maudu, wadje wamshangiriye. Apvo nge, ntsina ushindo waza, ezindru kaondo za djabu. Habala le konti keilo, yadje anke mdzadze hahe, yapishiye, na bani hahe. Salamu alaikum. Rengo ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hauwakala na imiswa pvanu, ye kabila ni tukufu ya Inyamwamba. Yatrendelwa itswa daho lo pvanu, bwana Ponamu, woko pvunu si mpara général, undahoni. Hau commandant forces les armées. Izo bo Mngu ya mnika, mnika. Wanambia ukani ime pvanu, eka Mngu adjaili yo handza Mngu na mtrume. Ye fami ya Abdu Sudjai idja pvanu. Yusufa Sudjai Baraka. Wadja pvanu wa Ibundu Baraka. Nihime niwapveshele marahaba. Apvo nge kwezi. Bwana Yusufa Sudjai. Hangu hada hutsi tukufu. Yangu ha Ibudju. O Ibudju. Dari. Rikana twamani zo. Woyi mwana rimdjuwao. Mrandzi zamani sha itsi mwana mwa pvaha. Le daho lahe lilo la randzi zamani sha ilo tsi daho la pvaha. Yangu handuza Shamwini wa Sudjai. Yangu handuza marehemu Mbwiri. Uwo ngamdjuwao. Na Hamada Halili. Na Mpariti. Apvo nge baada apvo. Na Hasani Sudjai, wo nde mze. Na Ali Mpweri, Ali Sudjai. Apvo nge rikana twamani zo, ni mwana woyi, uka uwo mwana ngu ha dahoni, yadja dahoni. Hauka udani lahahe wo, lo tsi pungufu, nana la hunu ya hadja, wo tsi wa pungufu, ya hambwe shonde shi wandru wala. Apvo nge le tsudo handani yahe mwana woyi, hau wana wanu, wahimwaro ni se ndrongo ndjema, ho dahoni hunu wandru waume. Hatrendelwa ni mbaba hahe, bwana Maulida. Apvo nge wo nde mbaba wa Ali Sudjai. Mundahoni wa handani. Yusufa Sudjai. Apvo nge baada apvo mbaba Madihali. Ye mndru mwema, hada parisa mndru mwema, ukapvahe, ye kashindile baya, ye maswilaha, ye mwana tranquille. Randzi pvo tasi, ye tranquille. Mndru, ye mwana uwo. Apvo nge rikana twamani zo, ukapvo renda Budju, ngaridjo hulando. Ngaridjo hularinwe. Ngaridjo hularinwe. Leo le tsi handani ho wana wanu. Mdru djaile yalo, yende dahoni, yalo zize pvanu, yalishe pvanu. Wafanye adahe pvamwe ne mdrumshe wahe. Ridje rihime heli nuri djibe, ya Rabbal Alamina. Apvo nge kwezi, ntsina zindji za hamba, assalamu alaikum, bwana Yusuf. Marahaba. Baada jawabu, suala, baada suala, jawabu. Nane mazime djuwa riwa bishara marahaba. Apvo nge ngapvo nkaratsi inu, tukufu, ya ralizi hu 12, izirudishwa wakati wa. Marahaba. Zeya zo wanifanyia zinibakia rohoni, ngizo djatwi ya ndziwa zabakisha mabukuni. Zeya zo wanifanyia bo mdjomba ngizo rohoni. Zeya zo wanifanyia zinibakia rohoni, ngizo djatwi. Waangalizi wastamilifu wahe Esholanga TV, heri na baraka na afya ndo rimbushuriyaoni. Leo mfumtsanu tarehi 1 ya avril mwaha 2025, ngaridjihundrao harumwa umdji wa Dembeni harumwa ele daho la Inyamwamba. Dumwashirishani ndro ya ukana usiku wa leo unu rende na utriya emikate ndziani ya humrongolo beya wa bwana harusi Ali Hassani yapvwa harumwa omdji wa Dembeni. Holiho ngwendo na utimizi emiadi ya irenga hosoni mwa emdrumshe wahe Halima Sule yapvwa harumwa omdji mtukufu wa Dembeni. Yapvo dumwambieni ndro ya ukana emikate isa yende na utwa ndziani holiho etarehi 4 ya avril mwaha 2026. Ngadukahenda na umweleshani omrongolo beya hosoni mwa ele daho la Inyamwamba. Yapvo kama kawaida randzi de mwanamshe wahe hudja, owananyashe wahe wende na upara ounyanya, owadzadze wa mdji wadje watekeleze emikate ya bwana harusi Ali wa Hassani yapvwa harumwa omdji mtukufu wa Dembeni harumwa ele daho la Inyamwamba. Zinibakia rohoni, ngizo djatwi.